Horas ma di hita saluhutna. Kepada seluruh keluarga Simangunsong, keluarga Silaen, dan keluarga seluruh tulang, hula-hula, dan lain sebagainya. Kita mulai acara kita. Sebelum dimulai acara adat, saur matua ni inang boru Silaen. Sebelum kita mulai acara kita, mari kita berdoa dalam hati masing-masing. Kita berdoa. Amin. Kita puji Tuhan dari buku Nian-nian nomor 14, ayat 1, 4, dan 5. Di dalam nama Allah Bapa, dan Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi, kita buka acara ibadah pelaksanaan adat saur matua Ibu Nyonya H. Simangunsong, Tiarma boru Silaen, Ompu Jolanda, pada saat ini. Amin. Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Percayalah engkau akan hal itu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Haleluya, kita berdoa. Ya Allah, Bapa kami, di dalam Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami yang telah mati dan bangkit untuk menebus dan memberi keselamatan dan kehidupan bagi kami. Segala puji dan syukur bagi-Mu atas kasih karunia-Mu bagi kami dan bagi seluruh keturunan Ompu Yolanda Simangunsong boru Silaen, dari waktu yang lalu sampai saat ini. Demikian juga pada hari yang akan datang, atas meninggalnya Ibu Nyonya H. Simangunsong, Tiarma boru Silaen, Ompu Yolanda, pada Selasa 22 Maret 2022 yang lalu. Tentu seluruh keturunan dan keluarga di dalam kedukaan, kesedihan atas meninggalnya ibu dari orang tua mereka. Kami berdoa dan memohon, hiburkan, kuatkan, dan tabahkan hati seluruh keturunan Ompu Yolanda Simangunsong, Tiarma boru Silaen, dan seluruh keluarga yang telah ditinggalkan. Berkat kasih karunia-Mu yang selalu memenuhi kehidupan seluruh keturunan Ompu Yolanda Simangunsong, Tiarma boru Silaen, selama proses meninggal orang tua mereka. Pada hari ini akan dilaksanakan adat saur matua dari Ibu Nyonya H. Simangunsong, Tiarma boru Silaen, Ompu Yolanda. Biarlah pelaksanaan adat saur matua dapat berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Biarlah Roh Kudus-Mu mengajari, menuntun, dan memberikan hikmat bagi seluruh keturunan keluarga, hula-hula, tulang, boru, bere, teman semarga, parsauraan, agar adat saur matua ini dijalankan dengan baik sesuai dengan kehendak Tuhan, dan nama Tuhan semakin dipuji, diagungkan, dibesarkan, dimuliakan lewat pelaksanaan adat saur matua ini. Dengarlah doa dan permohonan kami ini yang kami sampaikan di dalam Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. malaikat, muliakanlah Dia, karena telah tiba saat penghakimannya, dan sembahlah Dia yang telah menjadikan langit dan bumi dan laut dan semua mata air. Maka ia akan minum dari anggur Allah yang disediakan tanpa campuran dalam cawan murka-Nya, dan ia akan disiksa dengan api dan belerang di depan mata malaikat-malaikat kudus dan di depan mata Anak Domba. Yang penting di sini ialah ketekunan orang-orang kudus yang menuruti perintah Allah dan iman kepada Yesus. Dan aku mendengar suara dari surga berkata, "Tuliskan, berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini, sungguh," kata Roh, "supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka, karena segala perbuatan mereka menyertai mereka." Demikian firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Allah serta memeliharanya. Amin. Doa syafaat yang diwakili Amang Parlindungan Silaban. Tapasada rohanta ma tangiang ma hita. Tuhan Debatanami na marhabang sian surgo, Amanami situtu do Ho marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Ditatap Ho do sian bangsa halabianmi parpunguan nami di bagasan tingki on, ale Tuhan. Raja Simanungkalit dohot angka uhuran ni nasida, dohot hami saluhutna hulahula dohot tulang ni nasida. Ro tu inganan on, ale Tuhan, ala dipatupa raja ni pamoruon nami Raja Simanungkalit ulaon saur matua tu natuatua ni nasida, ibotonami, namborunami, di ari naung salpu, ala parjolo dijou Ho, ale Tuhan, tu habangsa halabianmi. Disiala ni i, ale Tuhan, di partingkian on mangido hami tu Ho, asa Ho ma manuturi, Ho ma mangajari hami sian acara na mamungka na sogotan, na manuan raja ni duhut dohot ompuompu. Dituturi Ho do, ale Tuhan, mardalan do di bagasan halengganon. Di partingkian on pe, ale Amang, pasada tahi hami di na mangido pasupasu sian Ho. Asa anggiat, ale Tuhan, parbisuhi hami saluhutna, tarlumobi Raja Simanungkalit dohot uhuran ni nasida, asa boi mardalan acara on, ale Tuhan, gabe haralas ni roha di hami, gabe hamuliaon ma nang di Ho, ale Amang. On ma, ale Amang, tangiangnami tu Ho, tarlumobi pomparan ni ima namborunami, ibotonami, ima Nona Simanungkalit, jala boru Silaen, Ompu Sioranda. Tu Ho do pasahaton nami, ale Tuhan, asa tambai berkat di angka ianakhonna. Tarlumobi, ale Tuhan, angka pahompuna na ibu metmet, ale Tuhan, asa ibu-ibu magodang, angka na di bagasan pendidikan, ale Tuhan, asa sukses di dalam pendidikanna. Molo tung adong angka na magodang, ale Tuhan, asa dapot sihongkap ni tondina, gabe gok ma las ni roha di nasida, ale Tuhan, dipatupa di partingkian on. Suang songon i ma, ale Tuhan, tu Ho do pasahaton nami acara nami on. Suang songon i, ale Tuhan, pemerintahan nami, sian pemerintah paling rendah sahat tu presiden, ale Tuhan, tutu diparbisuhi, ale Tuhan, asa tongtong hami, ale Tuhan, boi diarahon di dalan kesehatan, di dalan kepemerintahan nami. Mangido hami tu Ho, ale Tuhan, padao sian hami angka parmaraan ni pardagingon dohot partondion, asa tongtong hami, ale Tuhan, marhaporusan tu Ho. Pardosa na godang do hami, ale Amang. Di molo sesa dosa nami, unang gabe alani mambati angka pasupasu na pasahaton roha tu hami saluhutna, tarlumobi tu pomparan ni natuatua nami on. Marsangap ma Ho, ale Amang, di tongatonga nami. Elek-elek do tangiang nami on, rap manombahon ma hami tu Ho. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiran di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Ini sengaja kita buat bahasa Indonesia acaranya, supaya seluruh keturunan Ompu Yolanda Bun yang sudah menanjak dewasa ini dapat mengerti dalam pelaksanaan ibadah dan adat saur matua Ompu Yolanda. Karena itu, sebelum dilaksanakan adat saur matua ini, mari kita mendengar dan menerima firman Tuhan dari Mazmur 103 ayat 1 sampai dengan ayat 5. Dan juga saya hubungkan dengan nas hari ini dari Ibrani 10 ayat 23. Pujilah Tuhan, hai jiwa. Pujilah nama-Nya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikan-Nya. Dia yang mengampuni segala kesalahanmu, yang menyembuhkan segala penyakitmu. Dia yang menebus hidupmu dari lubang kubur, yang memahkotai engkau dengan kasih setia dan rahmat. Dia yang memuaskan hasratmu dengan kebaikan, sehingga masa mudamu menjadi baru seperti pada burung rajawali. Dan seperti burung rajawali, demikian firman Tuhan. Dan Ibrani 10 ayat 23, marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita. Sebab Ia yang menjanjikannya setia. 22 Maret. Itulah akhir hidup daripada Ibu Tiarma boru Silaen. Kalau nggak lupa ingat, langsung hari itu pelaksanaan penguburan di TPU Pondok Rangon. Dan langsung dijanjikan di situ, ya, sekitar 2 minggu ke depan akan dilaksanakan adat saur matua. Dan waktu penguburan pun hulahula hadir pada saat itu. Dengan waktu yang sekejap bisa ramai turut dalam penguburan pada 22 Maret yang lalu. Saya sangat bersukacita ketika ditelepon parumaennya, Inang Relly ini, boru Sitompul, Mama Yesika Yolanda ini, untuk pelaksanaan adat saur matua ini, tetapi yang harus didahului dengan menanam raja rerumputan, tetapi harus diawali dengan ibadah untuk menanam raja rerumputan. 36 tahun saya melayani. Tapi baru kali ini saya melayani ibadah menanam raja rerumputan atau manuan ompu-ompu. Itu simbol. Ada pengharapan. Bukan berarti ompu-ompu itu, raja rerumputan itu yang menentukan. Jadi ke situ kita berpengharapan, tidak untuk itu. Sama itu dengan baptisan, air itu adalah simbol. Sama ketika kemarin kita menerima perjamuan kudus, roti itu adalah lambang daripada tubuh Kristus dan anggur itu adalah lambang daripada darah Kristus. Kemudian untuk pelaksanaan adat saur matua ini harus diawali dengan ibadah. Itu yang menjadi sukacita bagi saya. Dan bersukacita ma paisi Ka Yolanda, satu-satunya anak. Tiga boru ya? Empat. Lima. Sama seperti kami. Hanya di tengah-tengah laki-laki. Perempuan, perempuan, laki-laki, perempuan, perempuan. Lima juga anak kami. Tapi sebagai seorang anak dapat dan mampu karena cuma amang yang marga Simangunsong. Yang empat lagi boru Mangunsong. Lainnya ya, atau hela bapak sama mama, nggak mungkin marga Simangunsong. Entah marga apa lagi yang empat lagi, kan begitu. Ya. Tapi bisa melaksanakan adat saur matua ini. Inilah adat Batak itu. Menjalankan adat saur matua ini, ini adalah menjadi suatu ucapan syukur kepada Tuhan. Tuhan selalu menjanjikan berkat kepada kita. Nantikan dan terima. Sekarang pun kita menerima berkat Tuhan karena kita masih hidup. Kiranya adat saur matua Ompu Yolanda dapat dijalankan dengan baik. Nama Tuhan harus yang paling agung di sini. Melalui hula-hula, melalui tulang, sude ma angka bona ni ari, angka na dia segala macam, lewat itu semua nama Tuhan yang dikedepankan. Nama Tuhan yang harus dipuji. Lewat semua dongan tubu, angka boru segala macam, dongan sahuta, mari. Nama Tuhan dikedepankan. Keagungan Tuhan yang harus dikedepankan melalui adat saur matua ini. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas panggilan bagi kami. Panggilan bagi jiwa dan batin kami untuk memuji Tuhan. Karena Tuhan sungguh baik kepada kami. Tuhan selalu menebus kami. Tuhan selalu menyembuhkan kami. Tuhan selalu memahkotai kami dengan kebaikan. Tuhan selalu memuaskan hasrat kami juga dengan kebaikan. Nama Tuhan patut kami puji. Tuhan, dalam pelaksanaan adat saur matua Ompu Yolanda saat ini, biarlah melalui adat saur matua ini dijalankan, nama Tuhan dipuji. Seluruh keturunan Ompu Yolanda melaksanakan adat ini, nama Tuhan yang dipuji. Dan seluruh marga Simangunsong, dan juga marga Silaen, dan juga tulang atau bona ni ari, hula-hula seluruhnya, Tuhan, dapat melaksanakan adat saur matua Ompu Yolanda ini dengan baik, dengan tidak melupakan kebaikan Tuhan. Biarlah Roh Kudus Tuhan yang selalu bersama mereka dalam melaksanakan adat saur matua itu. Biarlah berkat kasih karunia Tuhan selalu memenuhi kehidupan seluruh keturunan Ompu Yolanda, supaya setiap saat beroleh hikmat dalam menjalani hari-hari kehidupan ke depan, juga kesehatan, kekuatan, sukacita, jauh dari segala mara bahaya dan sakit penyakit. Tuhan semakin memberkati pekerjaan untuk menjadi berkat. Tuhan memberkati keluarga-keluarga keturunan Ompu Yolanda. Tuhan memberkati cucunya seluruhnya, supaya tetap bersukacita di dalam Tuhan. Dan biarlah berkat kasih karunia Tuhan selalu memenuhi kehidupan kami seluruhnya. Jangan Tuhan tinggalkan kami sesaat pun. Biarlah hikmat pengertian yang daripada Tuhan, juga kesehatan, kekuatan, sukacita, jauh dari segala mara bahaya dan sakit penyakit, supaya kami bersukacita menjalani hari-hari kehidupan kami, melaksanakan pekerjaan kami, dan juga hari ini pelaksanaan adat saur matua. Nama Tuhan yang dipuji, diagungkan, dan dibesarkan. Ampuni kami, Tuhan, dari segala dosa dan kesalahan. Dalam Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah, Bapa kami yang di sorga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebahagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita bersama-sama berdoa dalam doa Bapa Kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Kita nyanyikan amin. Jadi boru nami, mangarade hamu, i ma inganan manang karung inganan ni parboru na pir. Boru nami, inganan nami. Jadi ma panggual pargonsi. Tariashon ma na denggan sian endenta 585, Somba ma Jahowa Debata. Jongjong hita, jongjong hita, ro ma ulaonta. Jongjong hita, jongjong. Somba hula-hulanta i. Bapak Yolanda, hami pasahathon mauliate ma di sude holongmuna dohot di haroromuna raja nami. Nunga tangkas undulan ni raja i di siamun nami manang di halangulu nami, sidok boti ma hami tulang, mauliate ma di haroromuna. Jadi bona ni hasuhuton, nangkok ma hita tong tu ginjang, duduk ma hita secukupnya, boi ta. Bangsa na tahatai, tingki na martonggoran nami, ro ma hami mandapothon hamu. Pasahat hamu tulang nami raja i, Raja Sirait. Mangarade ma raja i. Hulahula nami Raja Sitompul. Yolanda dohot inang boru Tompul. Dison ro do hami sian punguan na raramosan se-Jabodetabek. Lumobi ma ro punguanta Simangunsong na bolon i se-Jabodetabek. Pasahat tumpak ala tangkas do nangkin sada ndang boi hami ro di parmonding ni inongta boru Silaen. Jadi tung pe sonari hami ro ama ni Yolanda dohot inang boru Tompul, unang ma gabe pambuati roham, unang gabe menek roham. Ala i ma na masa tingki. Nian torus tanggap do hami di barita i padomu i. Jadi las ma roham ananami dohot inang parumaen ate. Tung sonari pe hami ro pasahathon kewajiban di punguanta. Las ma roham ate. Jadi parjolo pinasahat ma tu na raramosan. Di hamu sude pinompar ni Ompung Orlanda, ro do hami sian pengurus na raramosan se-Jabodetabek. Semua yang sudah dilakukan tadi pagi manuan ompu-ompu, itulah adat Batak yang dilakukan di tanah Pasarian on. Di hamu sude pinomparna, sehat ma hamu, gogo ma hamu sude pinompar ni Ompung Orlanda. Dison ro do hami punguan na raramosan pasahat tumpak. Unang bereng nilaina. Tapi bereng ma hamu sude punguan na raramosan, asa kompak ma hita sasudena. Mauliate. Jadi ro do hami tutu sian pengurus ni punguanta se-Jabodetabek. Nangkining na diulahon hamu manuan ompu-ompu tu pinompar ni natuatuanta. Nang dohononnami tong, suan ma angka na uli na denggan tu hamu lumobi tu angka pahompu pinompar nami sude. Ro ma hami pasahathon kewajiban di punguanta. Las ma rohamu. Parmusik nami. Baen damang sonang malele. Keluarga pomparan ni Ompu Yolanda almarhum, hami jongjong dison pasahathon mandok mauliate tu hamu saluhutna na marsangapi hami. I ma hita na marhahamaranggi rap dohot raja ni boru dohot aleale. Di sude tumpak pangurupion na pinasahatmu tu hami, sai Tuhanta ma na mambalos i tu hamu marlima ganda. Alani i mauliate ma di hamu saluhutna. Boti ma. Tajuti ma inang. Maka ija uta ta uduti. Jadi sahat ma tu acara na mangihut. Yang wau mandok pinasahat ma on tu anggi doli. Alai na tua-tua i ma on Ompu Maruli mamajar-majar tua ni kondukta. Atur damang ma. Mauliate ma. Jadi di hamu na marsangapi hami, hula-hula nami, tulang nami, sude horong ni hula-hula, raja nami, kota ma nian. Kota ma mambuka gondang ahai sebelum ni raja nami. Uba tadi sai ma jo songon jujur ngolu ni dainang na hinan. Tarsongon i ma na pangidoan nami raja nami, raja nami. Mauliate ma. Jadi pinasahat ma tu paidua ni suhut. Horas ma di hita saluhutna. Di amanta raja, inanta soripada, songon i angka raja na torop. Hujaha ma jojor ngolu ni inang nami, Ompu Yolanda boru Simangunsong boru Silaen. Amang raja dohot hamu inang soripada. Hujahahon jojor ngolu ni dainang na pogidohon, na tulus marroha i, naung dialap Tuhanta tanggal 22 Maret tahun 2002 na di bulan na salpu. Amang raja dohot di hamu inang soripada. Ia dainang sorang ma di tanggal 27 Juli tahun 1954 di huta na margoar Silaen, Kecamatan Silaen, Tapanuli Utara, sian keluarga ni ompung nami Ompu Siduani Silaen, boru Sianipar na hinan. Jala anak palimahon ma dainang i sian pitu halak tubu ni ompung nami sian Silaen. Amang raja dohot hamu inang soripada, marhasohotan ma dainang i dohot damang H. Simangunsong sian huta Sikumpar, Parhatosan, Tapanuli Utara, tanggal 6 September tahun 1974. Jala dipasahat Tuhan i ma lima dakdanak tu amanami dohot inanami. Amang raja dohot hamu inang soripada, tanggal 14 Februari tahun 99, dijou Tuhanta ma amanami. Ditadingkon ma tu inanami dohot lima dakdanak. Na umbalga ma i marumur 19 taon. Dohot na ummetmet marumur 9 taon. Tung mansai hansit do dihilala dainang i di parlaho ni damang i. Tumadingkon dakdanak na hurang mangantusi di parngoluon, na naeng sidalanan ni nasida di paninggalhon ni amanami. Amang raja, hamu inang soripada, tung mansai basa do Tuhan i benget jala mulut mangula ulaonna di na laho pagodang-godangkon dohot pasikolahon dakdanak lima i di inanami sude denggan jala ture sahat tu ujung ni ngoluna. Amang raja dohot hamu inang soripada, hupajojor ma jolo pomparan ni damang dohot dainang na lima i. Anak parjolo i ma Risna Simangunsong, na marhamulian tu marga Tambunan. Dipasahat Tuhanta ma tu nasida dua dakdanak, sada baoa, sada boru. Anak paduahon i ma na margoar Rommel Simangunsong, S.H., mangalap boru ni raja i na margoar Berliana boru Sitompul, S.H., M.H. Dipasahat Tuhanta ma tu nasida tolu dakdanak, sada boru, dua baoa. Anak patoluhon ma i amang raja dohot inang soripada, na margoar Rita boru Simangunsong, S.E., na marhamulian ma on di marga Silitonga. Di nasida dipasahat Tuhanta ma dua dakdanak, sada baoa, sada boru. Anak paopathon ma na margoar Retta boru Simangunsong, S.E., na marhamulian tu marga Manurung. Di nasida dipasahat Tuhanta ma tolu dakdanak, sada ma i baoa dohot dua boru. Anak palimahon i ma na margoar Rosma boru Simangunsong, S.E., na marhamulian tu marga Manik. Di nasida pe dipasahat Tuhanta ma dakdanak dua, sada baoa dohot sada boru. Amang raja dohot di hamu inang soripada, sude ma pomparan ni inanami, amanami, naung tahaholongi godangna 22 halak. Amang raja dohot di hamu inang soripada, hurang lobi 3 taon naung dainang i di bagasan parsahiton. Jala sude angka pomparan ni damang dohot dainang i nunga berusaha mamboan parubatan tu dokter dohot tu rumah sakit. Alai Tuhanta do haroa na manontuhon hari Selasa tanggal 5 manogot, jam 5 manogot tanggal 22 Maret taon 2022, bulan na salpu i, i ma dialap Tuhanta ma inanami na burju i. Di hamu amang dohot inang soripada, hami mewakili pomparan ni inangnami, mangido hami maaf tu hamu saluhutna. Molo tung adong pe hahurangan ni inanami na burju i di tingki ngoluna, lumobi ma i antong tu hamu hulahulanami, songon i nang tulangnami dohot angka dongan ni inanami na hinan. Tu angka tingki na naeng ro, na tong do hami sian keluarga ni amanami, inanami, mangido pasupasu sian hamu hulahulanami, asa anggiat suang songon i nang tulangnami pe, asa anggiat angka sude pomparan ni inangnami na parjolo i mandapot angka parsaulian di angka ulaonna. Songon i ma amang raja dohot inang soripada, jujur ngolu ni amangnami dohot inanami na parjolo i. Songon ujung ni jujur ngolu on tu hamuna parjual pargonsi. Baen hamu jo ngo, baen hamu jo ende dipangido Amang Yolanda, tangiang ni dainang i. Ma di hita saluhutna. Songon i tu hamu anggi niba, iboto niba, songon i angka pahompu. Olat ni i ma i do na ro. Alana olo ma ma saur matua ke depan tidak ada lagi ilu-ilu yang sedih mengingat mama. Ya, oke. Horas ma di hita saluhutna. Susun parlompan na tabo. Sijouon bodari, parumaenhon botari. Dison hami nuaeng pungu dison pomparan ni amanami naung saur matua i. Naeng manortor ma hami. Susun parlompan na tabo. Sialapan ma nanggo sitaruhononhon botari. Dison hami hasuhuton ni parudaon on. Naeng manortor, andorang so manortor hami, parjolo ma jo alualu tu Amanta Martua Debata. Nunga alualuhon hamu tu Amanta Martua Debata, alualu ma jo tu amanta raja dohot inanta soripada. Amang parguru pargonsi, pande nami, naeng manortor ma hami, marmula di na so adong di tano. Alani, baen hamu ma jo gondang mula-mula i. Mauliate ma di hamu pande nami, nunga dibaen hamu gondang mula-mula i, baen hamu ma jo gondang somba-somba i asa somba hami Amanta Martua Debata dohot Tuhan na torop. Somba-somba. Nunga dibaen hamu gondang somba i, asa mangaliat hami sian panggabean pararaja tu pomparan ni amanami naung saur matua on, baen hamu ma jo gondang mangaliat i. pintu saja, masih kami di joloan ni ari on. Jadi, baen damang ma jo gondang sitio-tio i, na parlu ma tu hasahatanna i. Dialap bodari. Tangkas do nangkiningan dibereng hamu, dison do hami pomparan ni ompunami Raja Simangunsong na marhahamaranggi. Ala naeng manonton ma hami amang pandenami. Baen damang ma jo gondang mula-mula i, ai Amanta Debata do mula ni nasa na adong di portibi on. Nunga dibaen hamu amang gondang mula-mula i. Nuaeng pe amang pandenami, baen damang ma jo gondang somba-somba i. Ai Amanta Debata do sisombahon. Nunga dibaen damang nangkiningan gondang somba-somba i. Saonari pe amang parguru pargonsi, baen damang ma jo na gondang diatdiat i. Asa mardia jo hami pomparan ni ompunami Raja Simangunsong na adong di Jabodetabek. Mauliate ma di mana bagian nangkiningan godang pe. Saonari pe godang hasahatan i, padao ma tu sitio-tio. Sesuai di tonggo rajanta, alani holong ni rohanami, las ni rohanami, tu tubu ni ibotonami namborunami on. Ris ma hamuna saluhutna pasahaton nami. Alai molo tu hamuna angka na mardongan tubu na marhahamaranggi, sai adong na ari na uli ari na denggan, namborunami pasahaton nami. Parjolo ma annon pasahaton nami ulos i ma tu anak ni namborunami on, anak ni ibotonami on, dohot borunami boru Sitompul. Nungkon i, na paduahon, i ma na pasahaton annon i ma Ompu si Rahel. Tu boru siangkangan na pasahaton Ompu si Madir. Tu boru si nomor 2 na pasahaton Ompu Joyce. Tu boru si nomor 3 na pasahaton Ompu si Grace. Tu boru nomor 4 na pasahaton si Mona. Pahompu siangkangan, si anak-anak, na pasahaton Kennedy. Siap-siap Kennedy, tunjuk tangan kalau dibilang namanya. Kennedy. Tu pahompu sian boru siangkangan, Randang. Tu pahompu sian boru sian nomor 3, si Leman. Leman. Tu pahompu sian boru si nomor 3, Bapak Joyce. Tu pahompu sian boru siampudan, si Pregi. Pregi. Siap. Tu pahompu siborgor ni namborunami on, ibotonami on, na pasahaton i ma Tupak, boru ni raja i. Jadi songon i ma di hamuna. Rajanami, mangkaluku do hami di sangapmu, rajanami. Dua ma nai tu halak pangbaran sipasahaton ulos, rajanami ate. Tu pahompu sian anak, dua ma annon hasahatanna, alai sada ma i holan tu si Goar-goar. Yolanda, tu si Yolanda. Oh, tu si Yolanda. Oh, Bang Goar-goar i namborunami on. Jadi, ring annon na manjalo ulos, asa dos rohanta, hamu ma ro tuson, dison ma huloshon hami, baru ma hutogu hami ma muse hamu annon tu togu ni alamanmuna. Raja Mangunsong. Raja Mangunsong. Santabi amangboru, hamu ma ro tuson, dison ma hulosi hami, hutogu hami ma annon muse tu jolo ni jabu i. Enggak, enggak, sini aja. Jadi mauliate ma. Loloan bolon na saur matua. Las do rohanami marolop-olop on tondinami, na ro gokhon dohot joujoumuna tu hami hulahulamuna marga Silaen. Di gokhon dohot joujoumuna, na manuan ompuompu ma hamu tutu di bagasan sadari on, tu atas ni simanjujung ni namborunami ibotonami. Dohononnami ma songon nidok ni situatua. Tubu ma inna hariara di holang-holang ni huta. Nunga gabe amana, mangihut ma dohot boruna. Emma tutu. Baringin ma i sian pahompu sian boru. Asa martamba ma baringin marura jabi-jabi. Horas ma tondi matogu, tompahon ma Mulajadi. Disuan hamuna do nangkin i ma ompuompu. Patandahon ma namborunami ibotonami. Naung titir maranak titir marboru. Naung marpahompu sian anak marpahompu sian boru. Marangkup ma i nangkin disuan hamuna i na singkilap. Asa mangkilap ma sian na dao, majuang sian na jonok, tu angka rejeki, angka pasupasu, tarlumobi ma i di angka pahompunami, berenami naung magodang, di angka sirongkap ni tondi ni nasida, asa mangkilap sian na dao, majuang sian na jonok. Di angka pahompunami, na metmet dope, imbur-imbur magodang ma i, asa donganmuna saur matua. Di angka pahompunami, berenami na di bagasan parsikolaan, asa anggiat ma tutu diparbisuhi Tuhan, dapot na luluanna, dapot na jinalahana, dipasupasu Tuhan sahat tu parkuliahanna. Songon i ma hata sian hami, di hamuna Raja Simangunsong, tangiangnami tu Amanta Martua Debata, hubereng hami dos ni rohamuna manuturi mangajari pahompunami berenami di tingki on. Tangiangnami tu Amanta Martua Debata, asa horbo sitindok tanduk ma inna, tingko ma inna girgir, bulu ma inna rata-rata, sude na hata na uli hata na denggan, angka na panuturionmuna tu berenami pahompumuna, pahompunami on, pasaut ma Amanta Martua. Emma tutu. Andor hatutu ma tutu ni lombu, andor hatutu. Togu-togu ni horbo, manang saur matua ma hamu saluhutna Raja Simangunsong. Gairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Gabe ulaonta di bagasan sadari on, i ma ulaon saur matua. Martamba-tamba ma di hamuna Raja Simangunsong, Raja Panuturi dohot Pangajari, dohot angka ulaonna saur matua. Jadi on pe nuaeng amang pargonsi nami, naeng pasahathon ulos holong ma hami tu bere nami, pahompu nami. Baen damang jo amang na hinsa-hinsa i, hatana anakhonki do hamoraon. Ya. Anakhonki do hamoraon. Parjolo ma tu anak ni na tua-tua. pomparan ni namborunami, i ma ulos na hapal, ulos na ganjang, sitorop rambu, na boi hupasahat hami tu hamuna. Hata ni ulos na hupasahat hami on, binuat ma napuran sian gagang, binuat ulos sian sonding. Tulang silae ma antong anggo na mangulosi badan, Tuhanta ma anggo na mangulosi tondi. Jadi on pe nuaeng di hamuna raja ni pamoruonnami Raja Simangunsong, andorang so husauri hami gondangnami, partingkian on hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma rajanami. Jadi na rohanami na rajanami, ala tangkas do hita mangulahon adat, ro ma hami na mandapothon hamu. Manggarai ma raja i. Las. Alai ro ma hami mandapothon hulahulanami, hami do na partusi. Di hamu hulahulanami, Raja Silaen, tangkas do tutu, rajanami, ia ulaonta, ulaon sadari on na saur matua. Rajanami, tulang na burju, ro hami antong. Otik so sadia, so pahompu pasahatonnami do tu hamu hulahulanami. Manggarai ma raja i. Ke sini semua yang saya namain. Perenggi, anak Sibagodang, anak Sibandung, anak Situpak, ke sini. Saya lihat dia tahu nama, sama istrinya, merasa istrinya. Istrinya di sini semua. Jadi on ma pangamanna, amangboru. Amang panggoar, panggoar sini. Atau buka hopung ma hami. Baen ma na tingkos tu si amang raja. marolopolop nang tondinami, marbungabunga tong jarijarinami. Tangiang nami tu Amanta Martua Debata, pinantikhon bujur ma di topi ni tapian manang na tu dia pe angka saluhutna pomparan ni namborunami, ibotonami, sai hulujuluju ma dohot angka na parroha. Partusi nami, aek sitiotio pinainum pamuhatan, baen damang ma manggoda sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan. Jadi, songon i ma di hamu raja ni amangborunami, Raja Simanungkalit. Di balasan sadari on, tu na sai dohot do, i ma di acara na marurat raja ni boru hamu, masuk-masuk manang tung mansai rap do mangida keluarga besar Simanungkalit di sada ni rohamu, didongani hamu do berenami on di na mangulahon ulaon na manuan ompu-ompu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Di hami songon marga Sirait, songon tulangmu, ro hami nuaeng dison mardatangka, ala adong do hata ni natuatua na mandokkon, gokhon ninna sipaimaon, jouhjouh sianusan. Di gokhon dohot jouhjouh on, nunga ro hami nuaeng dison mardatangka, songon na pasahat parbue hami tu keluarga besar Raja Simanungkalit. Alai antong so hupasahat hami di tonggo rajanta na tarsada i, memang perlu pasahaton i. I ma amangboru na burju, sai mangarinangrinang ia di bagasan roha. Godang sada do, godang sada do pinompar ni namboru sian inangku. I do amballaga do hutambai, gabe 11 bulung ma sipasahaton nami di bagasan ulaonta di parnangkok ni mata ni ari. Patar songon i ma amangboru. Jadi mauliate ma di Tuhanta, nunga baen dipasada rohanta, patorang nami ma, patorang nami ma saotik songon partondi ni acara nami di bagasan arian on. Parjolo mandok hami ma hata sigabegabe, dung i pasahaton nami parbue holong nami tu hamu, anggo na mangula songon dia hamu marhilala, manang pola sai dia ma na denggan, i ma tu bagasan sadari on. Jadi songon i ma ra, i ma ra. Dia, ini kita na denggan on, nunga ro hami dison na marhaha keluarga Sirait, na di na manuan raja ni boruboru na sai gok di tanah, nunga mardalan dohot denggan. Sisuk rencanamu, asa dohonon, pondingan tua-tua, tu di na paparing di boru hami on, i ma Amang ni Arte. Amang ni Yolanda. Yolanda, dohonon ma, dohonon, si Boyuna, Amang ni Roma, di Bama, Tiang ni Soho. Nunga gabe, laengku, botokku naung jumolo i. Sai gabean ma hamu antong pinomparna angka na umposo. Suang songon i ma muse nang di angka nenek tua be. Nenek tua dulu. Asa tong luju-luju angka pangomoan di hamu sude keluarga ni botokku. Laengku asa songon i ma dua tua ma dohonon tong. Pinantukhon hujur ma inna di topi tapian. Manantu ulang mangalangka. Tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos tu hamu, sai sahat ma i dohot tu panggabean sahat tu parhorasan. Langsung ma hami pasahathon. Jadi songon i ma di hamu amanta parboru pargonsi di alaman manogot pinaruhon botari. Naeng pasahathon ulos ma hami tu bere nami naeng dison. Naung dilo kalahiran di ulos saur matua. Baik hamu ma do boru nami masuk pargonsi. Mauliate ma di Tuhanta, nang songon i di jatna, i ma di dolokta on, di bagasan sadari on, i ma na masa na taulahon, pasahathon, ulang, pasahathon angka ompunta, angka pinompar ni amang nami on. Di hamu keluarga Simangunsong. Di tingki on, mansai tasongkot do hami adong amang nami sandiri. I ma ulan dua na satu. Jala molo na binoto sabotulna hamu, ndang pola binoto i ma parsaidan. Alai na songon i huroha tingkina. Na songon i tulang di ibana. Dan ala rohanta, sude sangkap roha ni Tuhanta. Alani i di hamu keluarga Simangunsong. Asa anggiat ma tongtong hamu mangan Amanta Debata. Ai i ma pangaleleanta na sumurung, ala ibana do na punasa hita. Alani i dok mangido hami tu hamu, unang gabe hamu manjadi mandok ni roha. Di ulaon on sonari hita ulaon saur matua do. Sabotulna angka pinompar ni kakak nami on marlas ni roha nama. Alai nang pe songon i, songon na didok ni hata na hulahula nang na parjolo, adong do hata ni na parjolo na mandok. Ganjang na liang ni ruma, lebih ganjang do liang ni sogot. Nang na ganjang do nian umur ni kakakon sampe ibana ma 63 taon. Ala sai marpangidoan ma hita tu Amanta Debata, asa umganjang ma tong umur ni angka na umposo. Nang songon hita na pinompar on, sai lam ditamba Debata ma pasupasuna. I pe tong, asa singkop angka pangidoan ni hita saluhutna, na mandok hata ni sidua-dua, na mandok. Hata ni situatua do mandok. Hata ni situatua do mandok. Dunia dapat pemijur, sai godang ma dapot parsaulian. Asa Jadi na songon i, songon i ma hata sian au, sian marhite boru ni Sirait, asa anggiat ma tong paribansa i dioloi Tuhanta. Songon i ma na boi hupasahat di tingki on tu hamu saluhutna. Mauliate ma di hita saluhutna. Sonari sahat ma tu bere nami Siahaan na mewakili ibotongku. Simanjuntak pasahathon. Tena so. Jadi muda. Pasahathon tu bereta Siahaan. Anu ma. Dison, dison itongku. Ro do hami sian ibotomu, ibotomu ma ro. Molo dipatudu tulangmu do hami, na alai sian ibotomu ma. Berengku do. Di hatuaonmu on ito na. Sai lam tu sehatna ma ho ate. Sai lam ganjang ma umurmu. Pairing-iring angka anakmu dohot angka pahompumu. Dohononku ma tong ganjang ma tiang ni ruma, tongtong ma ganjangan ni angka tiang ni sopot. Nang pe ma songon i ganjang ni umurmu ito na. Sai ganjang ma umur ni angka pitu parboru tong asa donganmu saur matua on. Haduan marsogot sitongka nang pangahit-ahiton. Ate ito na, horas ma. Pasahat hamu ma. Musik. Dia do ulaon di hamu angka raja Simangunsong i. Ai do angka raja Simangunsong i, bere ni tokor. Nunga manang na piga-piga bulan jala ho di bona ni pasogit, jala adong do usaha ni nasida disi. Alai tarima haroa silangkona, sai disorohon ibotongkon do. Molo marulaon apala hamu raja Simangunsong di Jakarta on, disorohon on do ro tu Jakarta on. Jadi mauliate ma tu Tuhan, Sai ganjang ma umur ni ibotongkon dohot laengku di huta nuaeng, ala so boi nuaeng ro tu parserahan on, dilehon Tuhan ma kesehatan di laengki, asa ganjang umurna jala sonang tu ari marhua ni ibana. Jadi di ho itongku, itongku na burju, manang na piga hali piga hali dibereng ho hita marulaon molo tu Simangunsong. Alai i ma haroa tingkina, sai ahu do na boi marhata di hita Sirait. Ai huajak do nian ibotong nangkin, alai alasanna terlalu pagi. Ndang boi ahu inna. Jadi i do umbahen holan hami do. Jadi so tanggung pola. Boti-boti roha ni ito, anggo roha ni itongku na burju. Mauliate ma di Tuhan. Songon on ma pasahaton nami ma tu ibotongku. Ulos siganjang rambu on. Ganjang ma umurmu ito. Jala sitorop rambu do on, nga torop pinomparmu. Alai sai lam tu tambana ma sian angka naposo on. Hubege sorang pahompu muse. Ate, martamba-tamba silas ni roha di ho di Jakarta on sian angka pahompum. Ganjang ma umurmu antong. Leleng ma ho mangolu di tano na nilehon ni Debata Jahowa di ho. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Naeng pasahaton ulos ma hami tu ibotongku dohot laengkon dohot ibebere dohot berengkon. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Mewakili ho ma, ho ma sabetulna rupa nantoari. Perasaanku nga dohot bilang-bilang ni ho ma disi. 10 inna. Alai sai marpingkiri ma usian na so. Ai boasa 10 ala ho ingkon 11. Tu suhut sihabolonan pe nga pitu. Pe laengku dohot berengku dohot ibeberengku opat. I do umbahen na 11. Sotung manang na dia-dia roham, unang ma mangkurangi sangap ate. Horas ma, Tuhan Jesus ma memberkati. Parmusik nami, baen pasahaton ulos ma hami tu hita na maju. Baen hamu musik na hombar tusi. Sae do sude angka ulos na sipasahaton nami tu hamu, raja ni amangboru nami, Raja Simangunsong, on pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, mauliate ma. Mauliate ma di tulang nami, raja i Raja Sirait, didok na tua-tua, pintor na tingki, bulung na i rata-rata. Hata pasu hata dangka, holong na pinasahatmu tu hami beremu, sai pasauthon ma antong Amanta Debata. Jadi on pe raja nami, Raja Sirait, ala naeng ro ma hami manomba-nomba hamu, mangarade ma raja i. Na uli amangboru. Parmusik nami, naeng ro ma hami manomba raja i. Baen hamu ma na hombar tusi. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, nunga taruli hami tutu di sipanganon mangan nangkin, i ma na tarsagap tu i. Jadi antong dohonon ma mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, ala asi dohot holong ni roha do antong boi hita marpungu di bagasan ampang na martua on, i ma di na manuan raja ni dulundulun hamu di parnangkok di mata ni ari na sagor. Asa on pe antong nangkok ma parsaulian, nangkok ma parhorasan di hamu keluarga Simangunsong. Mulai sian sadari on sahat tu ari-ari angka na mangihut muse. Emma tutu. Jadi on pe di hita asa taujungi ulaonta di bagasan botari on, songon na hudok nangkin, na dia ma di Mikael i, unang martabuni ho, jalo gondang di hita. Na barani na tampil. Jadi songon i ma. Olo, tulang. Amang, naeng ujungan nami ma pardomuanta di bagasan sadari on, andorang so i lehon hamu ma jo saotik tingki di hami, asa songon na hupaimbar hami jo urat-urat nami, nunga sian na sogot hita on na marulaon, nunga mansai denggan. Jadi di hamu amang pargonsi nami. Ala marmula do na denggan di hita angka jolma na tinompa ni Tuhanta, baen hamu ma jo gondang mula-mula. Mauliate ma amang panggual pargonsi, nunga dibaen hamu gondang mula-mula i, baen hamu ma jo gondang hata sori-sori. Unang ma, dohononku ma tong i. Sai ditambai Tuhanta ma angka pansarian dohot pansamotan di hamu. Jadi sonari pe amang panggoar pargonsi, baen hamu ma gondang sitio-tio i, laos padomu hamu ma tu hasahatanna i. Tulang nami Raja Sirait. Dison jongjong hulahula anak manjae Sitompul dohot odoranna. Adong do hulahula nami tong, ala denggan do angka parsaoran nami Raja Simarangkir. Adia halak tunggalina pe nonton. Mangula. Oh, mauliate ma. Antar songon on ma amangboru acara na boi patotaon. Parjolo ima jalo gondang ma hami. Paduahon pasahat ulos ma hami. Alai jolo parjolo annon jolo huhaliangkon hami tu hamuna saluhutna. Baru mulak ma hami muse tu inganan nami. Baru ro ma muse lima ma ulos pasahaton nami. Ro ma parjolo hela nami. Di udut ro, udut ma muse di pudina pahompu nami tolu. Baru dohot ma muse sian boru. Gabe lima ma ulos na pasahaton nami. Jadi amangboru, hela nami dohot pahompu nami nang di boru nami, ima ro mandapothon hami annon. Asa huboan hami, hupatortorhon hami jo di mangajana on. Habis i amangboru mandok hata ma annon sian hami. Parjolo ma sian borunta, boru dohot bere. Sahat ma hita tu na marroha tubu. Baru annon parpudi ma langsung sian hasuhuton, ala adong do ro sian huta. Habis i amangboru pasahat hami ma muse tu hamuna. Baru dung simpan, pasahat hamu ma muse tu hami. Hubaen hami ma gondang panutup. Antar songon i ma konsep sian hami amangboru, molo dung une rohamuna asa taulahon amangboru. Di hamuna pande nami. Di ulaonta di bagasan sadari on, alualuhon ma jolo tangiang nami, pangidoan nami tu Ompunta Debata asa digomgom di saluhutna ulaonta di bagasan sadari on. Alualuhon damang ma. Alualuhon damang ma muse tu amanta raja, amang na hot di paradaton, na togu di paruhuman, jala parorot nang di huta. Alualuhon damang ma. Mauliate ma pande nami, antong alualuhon damang ma tong. Ima inanta soripada, inanta na lomo mardidan, inanta parorot i. Asa tongtong di jolojolo ni ro tongtong dame laho marorot tu angka pinomparna. Alualuhon damang ma. Mauliate ma pande nami, asa marmula do ninna na uli marmula na denggan. Naeng manortor ma hami, alai parjolo ma baen damang gondang mulamula i. Mauliate ma pande nami. Nuaeng pe asa marsomba hami tu Ompunta Debata, tu Amanta Raja Langit Soripada, asa tongtong digomgomi ulaonta di bagasan sadari on, baen damang ma gondang sombasomba i. Mauliate ma pande nami, nunga mangkudu marsomba hami antong, laho mangaliat ma hami, asa anggiat ma ninna liat panggabean liat parhorasan. Pakon ni Amanta Ompunta Debata. Antong damang amang pargual pargonsi, na marsaringar singkop lo di langit. Laho mangaliat ma hami tu iboto nami, nang tu pahompu nami, nang tu saluhutna Raja Simangunsong. Ia liat panggabean liat parhorasan, baen damang ma liat-liat i. Mauliate ma amang pande nami, nunga mangaliat hami tu saluhutna keluarga ni lae nami, amangboru nami Raja Simangunsong. Asa dompak marmene anak, dompak do nang marmene boru. Saonnari pe ro ma hami pasahathon ulos. Asa mangarade ma hamuna amangboru, alai hamu ma na ro asa hami hupatarhon hami laos mangaliat di tonga ni mangajak. Di pangidoan nami amangboru, di hamuna pande nami. Baen damang ma gondang liat-liat i. Balintang. Yang penting kita sehat-sehat ma di joloan on, angka pinompar na hamu sude, maengku, ama, dohot angka anggingku sude na di Ternate, dohot sude angka na hinaholongan. Horas ma di joloan on, sehat-sehat ma hita, botima. Ina ma sian hamu boru dohot bere, dipasahat ma tu paniaran. Mauliate ma di Tuhanta, pardenggan basa i. Ndang ganjang dohononku tu ho boru, Mama Olanda, dohot di anakku si Romer. Tolu na pahompu, dua baoa sada boru. Ahu ma tutu na pamulihon na jolo. Dung huparhela ho amang, ndang hea ndang ro omakmu. Ndang ho si Olanda, dia tahu baru. Ndang hea lupa. Sai huingot do denggan basana i. Di ho pe nang boru. Gabe ina ma ho di angka idanan. Ama ma ho di angka ibotong. Ai holan hamu do baoa dohot parumaenna. Ate nang Reli da. I ma sipaingot sian martua. Aduh, pahompuna tu. Baik-baik ya, Ompung. Ini Ompung yang cuci putar. Ompung bahaya datang. Baik-baik, bawa nama Ompung. Itu Ompung ya. Baik, baik sekali. Ya, Ompung Olanda, baik Ompung kamu. Jadi anak yang bergunalah kalian, Pak Ompung Olanda. Anak yang berhasil membawa nama Ompung, bapakmu yang berhasil sampai setinggi-tingginya. Inilah dari Ompung Ciputat, ya Ompung, ya Amang, ya lah. Reli, ya, marsaor ho tu dongan satubu. Belajar ya, Amang ya. Jadi horas ma di ho edangku. Na ho do mamboan anakhon tu jabungku na jolo i. Anak parumaenmu. Tongtong do ho poso. Ndang ra matua ho hurian. Alai ma partingkian na ira-ira. Ingkon tu anakhonmon ma jo na tarbaen ulos. Sai adong do tingki edangku. Edangku dua hari ho edangku, ai boru Juntak do na tubuhon ahu. Be, sama ho. Ajari tong pa angka anakhonmon. Tingki ni ngolumon. Ate dara. Jadi songon i ma sian hami. Natoras ni borungkon, na ro hami sian Pahae. Horas jala gabe ma sudena hita. Emma tutu. Mauliate di paniaran nami. Sahat ma hita tu na mardongan tubu andorang so tu suhut. Dison do amang motivator i, pasahat ma tu amang motivator. Yang pertama, kita bersyukur kepada Tuhan karena dulu amangboru disampaikan ke tempat yang sementara dengan lancar, dan juga hari ini acara kita berjalan dengan baik. Saya statusnya adalah anak dari inang tua, berarti dipanggil ito, lae dan juga bere. Nah, kami sebagai ibotonya, laenya, menyampaikan doa supaya ke depan lae dan ibotoku di dalam keluarga menjadi leader, apalagi kepada ito, lae, karena laki-laki di adat Batak itu kan menjadi leader. Terlebih itoku, harus menjadi leader bagi ida-idanya, tauladan dalam kebaikan, tauladan dalam kemurahan hati. Sebagai hula-hulanya harus proaktif membangun satu kesatuan. Kemudian, kami sebagai hula-hulanya bangga, bersyukur karena ternyata lae adalah aktif di Polri, ito juga aktif. Kami sebagai hula-hula mendoakan dan mendorong biarlah nanti menjadi sampai pada jenderal. Amin. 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 Kami yakin, maka selalu mengambil keputusan untuk sekolah lanjutan. Kalau belum master, silakan diambil masternya, karena pendidikan adalah mengangkat derajat kita, lae ito da. Nah, juga yang paling penting adalah kami mendoakan supaya menjaga integritas. Kenapa? Boleh berprestasi orang, tetapi kalau tidak menjaga integritas, gampang jatuh ke bawah. Nah, oleh karena itu, jika ingin mendapatkan buah yang banyak, rawatlah akarnya. Jika ingin hebat dalam karir, perkuatlah etos kerjanya atau andalimannya atau andalkan iman. Namanya andaliman, ya Tuhan. Nah, untuk bere-bere kami, tidak ada orang yang hebat. Yang ada adalah orang yang terlatih. Maka kalau ingin hebat di sekolah, berlatihlah, berlatihlah. Yang terakhir, jangan pernah lakukan satu kegiatan di sekolah tanpa diawali dengan doa. Doa adalah kekuatan kita. Juga untuk namboru, luar biasa namboru ya. Walaupun sudah senior, tetapi selalu mendampingi iboto kami. Kami percaya namboru selalu mendoakan mereka dan selalu mendukung mereka. Anggap ma ibotongkon boru dan parumaenmu, inang da. Kami berdoa untuk namboru supaya panjang umurnya, tetap semangat, tetap sukacita. Tuhan memberkati kita semua. Pinasahat ma on tu amanguda. Mauliate ma amang, baen sahat ma tu hasuhuton, mardos ni roha ma hamu. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate saluhutna. Sahat ma tu hami hula-hulamuna, mauliate hula-hula, mauliate kesempatan. Hami ma tutu hula-hulamuna Sitompul, na sian Bona Pasogit. Tutu hami dohot Sitompul na adong di tano parsiajaran on. Jadi haroromami, dison di sude Simangunsong, na adong do hami mardukacita, marhabot ni roha, di parhobas ni borunami, Ompu Yolanda, di tingki bulan na salpu. Jadi, ro hami sahat pangae, dohot sandok umani. Jadi, ulang kembali buat baik. Hipas roha hami sian Bona Pasogit sahat tuson. Jadi, lae dohot ito, main itu, dohot main ma. Tamba ma tanggung jawabmu. Bukan beban, ini tanggung jawab. Kalau songon i, semua perjuangan yang dilakukan oleh namboru yang tahun ini tidak, semua itu akan lae. Kalau itu mau ada toni. Baik di pesta, di adat semua, namboru masa hidupnya, semua sekarang harus lae itu kan dina. Jadi, tongtong do, ai do molo di tano parsiajaran on. Sude ulaon paradaton, ulaonmuna do. Ulaonmuna do hita hata. Jadi, na tolu. Jadi, marboru, serta marhula-hula, manat, mardongan tubu. Semua itu silakan. Satu pun itu nanti dia jalankan akan timpang dia, yang tiga itu. Jadi, semua itu sama dengan kalau dibilang orang Batak suli-suli. Pesta di dongan, baru pesta di iba. Songon itu, keluarga Simangunsong, keluarga Sitompul, dohot Sirait. Semua adat-adat harus dijalankan. Itu semua, kita seorang Batak harus, kalau satu pun tidak jalankan, kalau kita kerja begini, ada pesta, ya terpaksa. Orang itu akan datang. Itu suli-suli. Jadi, ibarat nami, kalau lae dohot sude bere nami, si Yolanda, si Gabriel Pascal, terus lah seorang tuanya, terus semua ajarannya, karena umur baru lagi, supaya bisa yang kemudian hari. Jadi, songon i ma nami, songon i ma nami, topak di saluman, topak di parombakan, topak di bawah. Di saat ma nami, seroma, silas seroma, tujuh dari. Mauliate ma. Amangboru, tangkas do di haroro nami na suhut. Huboan hami do i ma singkat ni buni, i ma sipir ni tondi. Antong pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Sai pir ma tondimuna, martamba-tamba nang angka pansamotan. Amangboru, hupasahat hami do ulos na hapal siganjang rambu. Asa anggiat ma tutu marhite ulaon naung saur matua, i ma namboru nami Ahinang. Margomgom ma sumena tu pinomparna, asa anggiat marbinege ma Tuhanta, disahaphon i tu hela nami nang tu pahompu nami. Antong amangboru, molo tung songon i dope na boi hupatupa hami di ulaonta di bagasan sadari on. Uli jala dame ma rohamuna amangboru, songon i ma hata pasu dohot hata gabe sian hami pasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma di hamu hulahula nami, raja Sinuhun, tulang nami raja Simorangkir. Las do tutu raja nami, pasahat hamu, hami, hata pasu hata na uli na pinasahat hamu raja nami, sai pasahathon ma tu Amanta Debata. Na uli amangboru, nunga uli jala dame roha nami di na ro hamu manompa hami hulahulamuna Raja Sitompul. Parmusik nami, naeng ro ma hami mandapothon hulahula nami Raja Sitompul dohot ondoranna. Baen ma jo amang musik na hompan. Komu raja nami, sai godang ma pinasuna. Partingkian on pinasahat ma raja nami. Emma tutu. Mauliate ma amangboru. Nunga tangkas hujalo hami piso na ganjang na dipasahatmuna. Huhut dipasahat hamu do tompas situak na tonggi tu hami. Antong sai martinangi marbinege ma Tuhanta, lomak ma situang, lomak so dipaboan. Ia tusi hamu marjuang amangboru, na tongtong ma tusi hamu na laho dapotan. Amangboru, di ulaonta di bagasan sadari on, i ma ala ro hami sian Pahae dohot odoranna nuaeng. Naeng ro dope hami manortor tu hami nang angka tu pahompu nami, asa disimpan di ulaonta di bagasan sadari on. Dibahen i pe annon amangboru, habis i asa hututup hami ulaon nami. Tarsongon i ma pangidoan nami amangboru. Di hamuna pande nami, di ulaonta, di ulaon sadari on, balga ma ninna tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni namboru nami, alai asa lam tu ganjangna ma umur ni hela nami, boru nami dohot pahompu nang sudena on na umposo. Antong, baen damang ma tong liat-liat i asa huliati hami, manortor hami di mangajahan on. Baen damang ma. Mauliate ma amangboru. Antong, rintar songon bonang di gala, tio songon aek mual. Asa jumpang na tutu na nijalahan, dapot ma na niluluan. Amang pande nami, laos simpulon nami nama ulaon nami on. Baen damang ma sitio-tio i, laos padomu ma tu hasahatan i. Tulang nami raja Simangunsong. Songon do hami, namborumuna Simangunsong. Sorry, ya, bro. Naeng pasahathon songon na Tuhan nami, Tuhan nami, Tuhan nami, songon on pe di haroro nami, tulang. Las ma roha ni raja i, pamasu-masu ma Tuhanta na martua Debata. Jadi, ala naeng ro ma hamu, hami pasahathon silua nami, asa mangarade ma hamu, raja nami, songon i ma nang di hamu parmusik nami. Ala naeng ro ma hamu sian horong ni sibatua ni Marmuli. Ndang pola hamu, hami pasahathon ma tu parmusik. nami, anggiat ma antong asa songon hata ni situatua ma dohonon, tingki pe na tupa godang-godang tabosan. Songon i pe raja nami na boi mangkatani, mamangkatani Debata ma na manggoda. Mauliate ma di hamu amangboru nami, dohonon nami amang tulang, dohonon nami, atau rapidi do boru ni ompu. Nang saur matua ma hamu sude amangboru, boru. Jadi gini, pok, satu nama ini, satu nama nono. Satu, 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 uli tu hami hulahula. Sama di hita saluhutna na uli angka na denggan. Horas ma. Jadi partingkian on, pinasahat ma tu hamu saluhutna boru nami. Boru dohot bere. Partingkian on pinasahat tu hamu, boru dohot bere. Jadi, alu, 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 ompunta hulahula dari Nabolon. Baik. Ya, ini. Mana, mana? Mana, mana? Ayo, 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 kamu tunggu. Kamu datang dulu. Alu, alu, tahu mau saya. Tu angka amanta, amanta raja dohot amanta soripada, amanta soro. Coba dia dulu, kamu amanta raja. Antong alu-alu hamu ma tu sude hita na luat, na liat, na lolo. Jadi, alani ma tu main, rekam aja, Mang. Gondang mulai-mulai. Mauliate ma, na baru nami. Mari baik kamu mulai-mulai. Jadi asa mangaliat hami. Laho mari. Parjolo, parjolo, sapa maju? Lakau ma. Mauliate ma amang pande nami. Alani martutur ma hami. Banda ma muse gondang liat-liat i. Asa mangaliat hami laho maniup-niup raja ni hulahula nami, raja i, Raja Simangunsong. Banda ma. Raja, ro ma borunta maniup-niup hita, ro ma sahat saweran. Partingkian on Tulang Raja Sirait, hulahula na marhae raja i Raja Sitompul. Dison ma hita saluhutna, dison. Masipasangapan hita horong ni hulahula. Parjolo pasahat hami ma sian hulahula na marhae Raja Sitompul. Simpul sian Raja Sitompul sahat ma muse tu dongan parhundul raja i Raja Sirait. Baru ma sian hami hulahula Sirait. Dos ma rohanta. Mauliate ma. Pinasahat ma tu hulahula na marhae Raja Sitompul. Dos ma rohanta, mauliate ma tu Raja Sirait. Dos ma, mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi di hamu Raja Simangunsong dohot saluhutna. Mauliate ma sudena acaranta sian mulai na sogot pasahat di partingkian on, tong hita dipasupasu Tuhan. Tiur songon mata ni ari mingkar, rintar songon bonang ni hulhulan, denggan do sude mardalan ulaon songon matua di partingkian. Tangiang nami hami saluhutna, saluhutna hami hulahulamuna. Andor halintong ma togutogu lomo, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu saluhutna Raja Simangunsong, pangiring ni ompu, sahat tu na marnini, sahat. Sigabegabe suara-suara na pinasahat ni hami hulahulamuna. Tingko ma inna giring-giring bulu ni rata-rata. Sudena hata na uli hata na uli, pasupasu sian saluhut ni hulahulamuna, pasauthon ma Amanta Maria. Pertama pada tu huta, pada tu negara tu jabu, sigabegabe suara-suara sian saluhutna hulahulamuna, ampu hamu ma impat. Pangampuon, pasahat hami ma tu hamuna Raja ni Simangunsong. Manang na sai mangampu ma hamu, asa umpangido hami gondang nami. Mauliate ma raja nami, pangidoan nami nian, mangampu ma hamu di sude hata na uli hata na denggan i. Dung i marende tano Batak ma hita, dung i hamu ma manggohi, i ma tangiang. Pangidoan nami ma. I do, gabe jala horas. Mauliate ma. Jadi on pe, di hamu bona ni hasuhuton bolon. Parjolo ma sian boru. Sian tulang ma hamu, sude pasahat ma tu hamu. Mangampu hata na uli, hata na denggan. Sian sude na leleng ni holong ni roha tu hita. Tarlumobi sian hulahula dohot tulang. Atur ma bah, boru nami. Boru nami, boru nami. Manurung, manurung, sini ma, sini ma. Kalau nggak sini tongah. Kita mengucapkan banyak terima kasih ke semua yang hadir pada saat ini, terutama hulahula dohot tulang. Terima kasih. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan, di mana pada hari ini kita diberkati dalam kehidupan kita dari pagi, kita pada sore hari ini, kita masih diberikan kesehatan dan panjang umur. Terima kasih buat tulang dan semua hulahula yang datang acara ini. Terima kasih buat semua nasihat-nasihatnya buat kami semua, perempuan dan hulahula Simangunsong. Kiranya kata-kata nasihat yang diberikan kepada kami dan selain itu, kalaupun ada kekurangan dari semua acara ini, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ini merupakan bentuk maaf buat kami semua. Terima kasih. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Parjolo ma hita mauliate tu Amanta na di bagasan i. Ala diatur hita sude marhite sian kuburan sahat tu kuburan on. Mauliate ma di hamu amang hulahula nami. Hulahula nami, 449, saya sorot silang. Bilang aja ke musik, lagu nanti 449 gitu. Sude angka dongan nami sahuta, di sude na ro hamu amang, undangan nami. Mauliate ma sude di hamu amang. Mulak pe hamu amang, sian gunung on. Sai Tuhanta ma mamberkati hamuna. Hita pasehat hamu tu joloan ni ari on. Tuhan memberkati hamuna, sada persada tu mulak pe hamu amang. Bandung. Dohot tulang Sirait, dohot omakku sian Pahae. Mulak pe hamu amang. Mulak pe hamu amang tu Pahae. Sehat-sehat ma hamu di huta. Lebih kami mengerti arti suatu adat istiadat. Lebih kami mengerti, ya, Bang, suatu keluarga. Jadi keluarga kami jadi keluarga pilihan oleh Tuhan. Mudah-mudahan kami menjadi keluarga yang saling menghormati, saling menghargai antara eda, barito, parboru, marhula-hula, amang inang. Sehingga kami ke depan menjadi keluarga yang menjadi berkat di semua orang, menjadi berkat di mana pun kami berada. Mauliate ma di hamu amang, Tuhan Yesus memberkati. Horas ma di saluhutna. Amin. Horas. Kita sebut kepada Tuhan. Terima kasih kepada tulang kami dari Bandung, dari Sirait, Sirait, Sitompul, yang datang di pesta saur matua orang tua kami dari pagi sampai sore hari ini. Mungkin dari orang tua kami ini, kalau orang tua kami punya salah semasa hidupnya, tolong dimaafkan. Dan orang tua kami ini bisa diterima di sisi Tuhan. Apabila ada utang semasa hidupnya Bapak, tolong dikoordinasikan dengan keluarga kami. Kalau pulang dari Jakarta, sehat-sehatlah sampai ke tujuan masing-masing. Terima kasih. Jadi, sebagai terakhir dari kami, Simangunsong, tu hula-hula nami, tulang, dohot sude undangan na keluarga. Mandok mauliate ma hita tu Tuhanta, ala boi denggan ulaon on mardalan sahat tu na sae saonari on. Jadi, sian hami tu hula-hula dohot tulang nami, mandok mauliate hami, mauliate godang tu hamu di paroromuna di undangan nami. Satongkin nai naeng mulak ma hamu, jadi hutangiangkon hami ma hamu asa di jabu amat tu dongan tubu nami, Simangunsong, mauliate ma di hamu sude di pandonganimuna tu hami di acara saonari on, gabe boi mardalan dohot denggan. Jadi tu joloan ni ari on, mudah-mudahan ma Tuhan selalu memberkati sude hita na adong dison, asa di tingki na naeng ro boi hita pajumpang muse dohot denggan dipasu-pasu Tuhan. Mauliate ma di hamu. Jadi songon panipuli ni hata na uli, hata na denggan, raja nami, songon hata ni raja i, tong dohonon nami, asa tingko ma inggir-inggir bulung na i rata-rata. Hata na uli na pinasahatmuna, raja nami, rap dohot tulang nami, tu hami anakkonmuna saluhutna, Pasauthon ma Amanta na martua Debata. Asa harbangan dalan tu huta, tangga balatuk dalan tu jabu. Hata panggabean parhorasan ni raja nami, tangkas ma iaphon nami martonga ni jabu. I ma kesimpulan ni hata pangampuon sian hami di anakkonmuna saluhutna raja nami. Sidok boti ma. Jadi. Pasahat ma tu raja i, hamu ma na manggohi tangiang, raja nami. Bapa yang di dalam surga, Bapa mengasihi kami. Alai pola hamu nidokkan, nidokkan yang terjadi kami. Mulai dari awal acara itu sampai kepada penghujung. Karena Tuhan, betapa besar kasih. Betapa besar kemuliaan Kau turunkan atas hidup kami juga, Tuhan. Sehingga kami satu sama lainnya juga, Tuhan, saling mengasihi, saling mengingatkan, bahkan juga, Tuhan, saling meneguhkan antara umat kami. Untuk kami, Tuhan, di perantauan ini, Tuhan, kami harus tetap mengingati Kau, Tuhan. Sebagaimana, Tuhan, Engkau berikan kepada kami juga, Tuhan, hidup di perantauan ini juga, Tuhan. Berkati kami, Tuhan, di sepanjang perjalanan hidup kami, sehingga juga mendapatkan kebaikan di dalam seluruh kehidupan kami, di dalam pekerjaan kami, bahkan mendapatkan kebaikan sampai kepada seluruh anak kami dan keturunan kami, Tuhan. Itu dia, Tuhan, di sini kami berkumpul, ya Tuhan. Baik juga, Tuhan, dari keluarga dan saudara-saudara kami sudah terlebih dahulu, ya Tuhan, pulang ke dalam tempat ini, Tuhan. Engkau juga, Tuhan, menyertai mereka, mereka, Tuhan, menjadi mereka sepanjang hidupnya juga, Tuhan. Ajari juga, Tuhan, mereka juga, Tuhan, dalam kehidupan ini, Tuhan, bimbing anak-anak dan keturunannya juga, Tuhan. Sehingga kami juga, Tuhan, percaya kepada-Mu, ya Tuhan, itu adalah anak-anak Israel, ya Tuhan. Anak-anak Israel adalah anak-anak yang terus berpengharapan. Sehingga kami juga, Tuhan, Engkau berikan juga, Tuhan, berkat yang berkelimpahan di dalam seluruh kehidupan kami ini, Tuhan. Ya Tuhan, Engkau tahu, Tuhan, di dalam segala kehidupan gelombang kehidupan kami di kemudian hari juga, Tuhan. Pimpin, pimpin kami juga, Tuhan. Sehingga kami juga, Tuhan, di perantauan ini juga, Tuhan, Engkau berkati juga, Tuhan. Di dalam kemuliaan-Mu Engkau berikan atas seluruh kehidupan kami juga, Tuhan. Demikian pun juga, Tuhan, untuk dari keluarga semua, Tuhan, khususnya juga untuk daripada lae Yolanda, berikut ketua kami juga, Tuhan. Dia adalah Engkau pilih juga menjadi imam dalam memimpin saudara-saudaranya juga, Tuhan. Engkau, ya Tuhan, menjadikannya juga kepala Yehuda, ya Tuhan, di dalam untuk menuntun seluruh keluarga, bahkan untuk seluruh ito-itonya, ipar-iparnya, apapun itu juga, ya Tuhan. Sehingga apa yang sudah Kau tetapkan juga, Tuhan, sebagai imam dan kepala Yehuda, ya Tuhan, itu juga, Tuhan, terjadi juga, Tuhan, di seluruh keturunannya juga, ya Tuhan. Demikian pun juga kami di sini, Tuhan, yang berdoa, ya Tuhan, berkumpul menghadap Engkau, ya Tuhan. Kami juga, Tuhan, menerima bagian yang sama juga, ya Tuhan. Kami juga adalah Yehuda yang Kau pilih, ya Tuhan, untuk berdiri tegak, ya Tuhan, di dalam untuk menegakkan akan firman kebenaran-Mu, ya Tuhan. Kami juga, Tuhan, akan meninggalkan tempat ini, Tuhan, sebentar lagi, Tuhan. Pimpin dan bimbing kami dalam setiap langkah perjalanan kami, dalam setiap langkah perjalanan kami, Tuhan. Inilah doa kami, ya Tuhan. Rap hita mandok, sian ajaran ni Tuhan tu hita. Ale Amanami na marlangit, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roham di tano songon na di langit. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan sian hami. Sesa ma dosanami songon sesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tuduhon pangajaran, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di angka na saleleng-lelengna. Amen. Kasih karunia dari Bapa dan pengajaran dari Tuhan Yesus Kristus, penyertaan daripada Roh Kudus, dari sekarang sampai selamanya, menyertai kita sampai kepada Maranatha. Amin. Amin. Tuhan. Salam sehat, salam sehat semua. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati.